Tambah volume mic satu. Urang kampuang di Mayadan. Lah disilau indak di rumah. Janjang rabab pintu bataok. Ulang baliak, ulang baliak. Ulang baliak. Ulang pantun baliak. Bakeh panjang pulo dari Mamak Ambo 01, Sri Raja Baghdad, indak kecek pulo, Injuik Sariang jo rombongan, indak lah neti jo biko, ulang pantun dari samulo baliak neti, masuak iyo timo kami mandanga. Di sabaliak balai Fatimah, di baruah kayu marono. Urang kampuang di Mayadan. Woi. Lah disilau indak di rumah. Janjang rabab pintu bataok. Lagu panjang pulo dari Injuik Sariang, bapasan pulo ka neti, tolong layuakan pantun itu neti. Lah gadang anak indak baguno neti, lah gadang beko kito dicampak neti. Itu pantunnyo, pasan dari Injuik Sariang jo Bagatar, indak tengah pulo Mamak Ambo 01 jo rombongan. Itu panjang. Kok nyampang gadang anak isi. Ayah nan lambek dilengakan. Tatarusan di kampuang Mudi. Simpang kapal di Kiarana, dalam daerah Bukittinggi. Tibo di ari bulan baiak. Urang manjawek tangan ayah. Ka pusaro denai malaki. Lagu dipancak pulo dari Inyiak Sarial, bapasan pulo ka Neti. Nan jelas Neti di lagu ko, tapi pantunnyo Neti, lai badunsanak Neti, tapi indak bisa manampang lah tuo, kito dicampakkan Neti. Tolong raun pangulitian saluang agak sabalik dulu. Pasan dari Inyiak Sarial di Mamak Ambo 01. Indak tangah pulo bangatar di rombongan. Lagu dipancak pulo dari Mamak Ambo. Mamak Ambo 01, Siring Rajo Bangatar, indak tatigo pulo. Rombongan bapasan pulo ka Neti, indak ado nan lain nan diucapkan doh Neti. Tarimo kasih banyak Neti jo Freddy. Telah mahibur kami samalam kini. Pasan dari Mamak Ambo 01 jo Bangatar. Rombongan, dipancak. Apo buliah elok bakana, kanda bunyi lah didandangan, mako satu ado pulo. Lai bana awak badunsanak. Nan kayo lah malengakan. Dima duduak jo aia mato. Tasabuik amak kuaso satu. Dek paetekanlah Sadang basai sapadang. Dunia tapacik dek nan kayo. Antahlah di den biayo. Lagu dipancak pulo dari Maulid, 10 taun lai niniak bilang Neti di lagu ko, sampai mano Neti ka gunjingnyo. Tarimo kasih banyak Maulid, semoga salamaik sampai tujuan. Di Gunjang, 10 taun. Baguluih paguluih pulang, kandak unjuak alah dibari, dek pangatarkan ado pulang. Bagageh bana pulang kampuang. Naiak janjang taserak tangih. Pusaro mande tampek juo. Kalubuak tarandam, taganang jadi parian, baya gadang di ulu. Anak kanduang tolong jo doa. Barambun mande mancarikan. Malam di